Натюрморттӕ, ӕрдзы нывтӕ ӕмӕ гобелентӕ. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Гӕбуты Азӕйы юбилейон равдыст равӕрдтой 60 нывы бӕрц. Курдиатджын нывгӕнӕджы сфӕлдыстад Национ музейы бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ дӕр ӕмӕ сын ныхасы бар. Уважаемые друзья, я хочу всех поприветствовать вас здесь на открытии прекрасной выставки. Аивадуарзджытӕн Цӕгат Ирыстоны Национ музейы бацӕттӕ кодтой Габуты Азӕйы юбилейон равдыст. Йӕ куыстытӕ йын равӕрдтой ӕхсайы бӕрц, се хсӕн натюрморттӕ, ӕрдзы нывтӕ ӕмӕ гобелентӕ. Равдысты ис йӕ фыццаг куыстытӕ дӕр. Кӕнын сӕ райдыдта ӕвдайӕм азты. Экспозици адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ахӕм равдыстыты руаджы мӕ миддуне фӕхъӕздыгдӕр вӕййы, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд абоны равдыст дӕр. Нывтӕ хъӕздыг сты алыхуызон сюжеттӕ ӕмӕ хъуыдытӕй, фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ куыстытӕ зыны нывгӕнӕджы уагахаст, удварн. Ахӕм нывтӕ цымӕ адӕймаджы дард кӕдӕмдӕр ахӕссынц. Габуты Аза у Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг. Йӕ равдыстытимӕ канд Уӕрӕсейы нӕ балӕууыд, аргъ ын скодтой фӕсарӕнты дӕр. Куыста декоратор, телеуынынады нывгӕнӕгӕй ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй, уыимӕ ма арӕхсы ӕндахӕй уафынмӕ дӕр. Никогда не оставляла творчество. Кӕд ӕмӕ ӕртӕ сывӕллоны хъомыл кодтон, уӕддӕр ме сфӕлдыстадон куыстыл мӕ зӕрдӕ никуы сивтон, никуы йӕ ныууагътон. Ӕнцон кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ ӕрӕгмӕ райдыдтон мӕ карьерӕ. Айстой мӕ нывгӕнджыты цӕдисмӕ, уӕлдай удӕнцой мын хӕссы нӕ хӕхбӕстӕ, хӕдзарӕй рацу ӕмӕ ныв кӕн. Курдиатджын нывгӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕрыстыр у, йе сфӕлдыстадӕн ын стыр аргъ кӕй кӕнынц, уымӕй. Йӕ ног куыстытӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕныныл Габуты Азӕ дарддӕр дӕр архайдзӕн. Калоты Дзерассӕ, Дзагуырты Батрадз, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.